around the world. อ่า Yeah. อ่าฮะ ไทยนี่แหละครับ Jasmine White from Thailand export around the world We do the RD type. RD for RD. RD Okay. type. Okay. Yeah. Okay. Yeah. local breed It's a local Local variety. breed, Yeah. yes. Yep. Yep. Yeah. Oh, Good. cool. All right. All right. Well, over here we'll have a เขา look. ทำอยากให้เขาอธิบายไอ้ wet and dry เขาอะให้ละเอียดให้หน่อยเพราะว่าเมื่อกี้เขาบอกว่าเขาทำ wet and dry ด้วยแต่ว่าเป็นช่วงๆหรือเป็นอะไรเงี้ย So they ask if you could น่าจะมีเหตุผล explain in เพราะว่าเขามี detail ระบบ about ช the ลประทาน wet and dry, how you do it. Yep. Yeah. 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 So I'm Rachel. This is Anthony and Elsie, and we have another little boy called Angus, and he's at school today. คุณเรเชลแล้วก็น้องเอลซี่แล้วก็ลองสอบ Angus แองกัส Angus. Yeah. แองกัส And we farm with Anthony's parents and his brother and our sister-in-law. And we farm about 8,000 acres here. 8,000 acre แปลหน่วยสิ ได้ ก็ ครับ เวทรานสเลต how many kilometers square Oh, well, I don't know. eight. I don't know. Yeah. Acres is it? How many hectares แปล is that about? please Like calculate 3,500. เป็น 3.5. เป็นไร่ like 20,000 ไร่ 20,000 ไร่20,000 ไร่ a lot a lot yeah a lot It's not here. And we farm rice. We have some corn and sorghum that we might have a quick look at behind the trees. อ๋อมีคอนด้วยมีซูก้าด้วย We mainly grow winter crops, so wheat, barley, and canola. And some of those are irrigated, so there's an irrigator over there. And some of those are on dry land, so these are dry land paddocks here. ก็มีข้าวแล้วก็มีข้าวโพดมีบ้างแล้วก็จะเป็นข้าวหน้าหนาวข้าวบาเล่แล้วก็ข้าวอะไรนะ ไม่รู้เลยเมื่อกี้ บาเล่แล้วอะไรอีก บินเป็น แคโนล่า แคโนล่า Yeah. So แคโนล่าคืออะไรอ่ะ เป็นข้าวชนิดหนึ่งเหรอ เป็นแบบพืชธัญพืชชนิดหนึ่ง เราเป็นแค่เป็นธัญพืชเป็น อ๋อ oh yeah, rape canola's rape. Yeah, Yeah. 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 They're rapeseed อืม and maize. Corn is maize. Yeah. ข้าวโพดเป็นหลักครับ อืมค่ะ And so we have this year we have 3 paddocks of rice like this, and this is a low water available year. So in rice we have very volatile water availability, which means we grow anywhere from 12 paddocks of rice to 0 paddocks. But this year's a low year, so 3 paddocks this year. Rachel is this just one paddock here Yeah, that this we're is looking one at? paddock. Yeah. Yes. Yeah. like one patty One paddock is like a Field. field, like one field, like one area. อือฮึ Oh, and you're saying that you have like 12 paddy Yeah, when there's in a lots big of water, year, in a big- Yeah. 12 times this, but Ah. this year only 3 times this. ก็ปีนี้น้ำค่อนข้างน้อยก็จะประมาณ3เท่าของแอเรียที่เห็นนี้แต่ว่าถ้าปีไหนน้ำเยอะก็คือ12เท่าของพื้นที่นี้ปลูกไปเลย ก็แล้วแต่ปีว่าปีไหนน้ำมากน้ำน้อย And So I got a question. So how do you know the amount of the water that you get each year so you can plan? yes, so the government allocates water. So we have licenses to water, and then they will allocate water against that license. So it's a percentage of the total license. So they will tell you like in the beginning of the season, Every 2 weeks, every 2 weeks. they make an announcement. Sometimes they announce no new water, and sometimes they will announce more water. So a percentage. So you might get 1%, for example. Wow. Yeah. อ๋อผมก็ถามเขาว่าแล้วเราจะรู้ปริมาณน้ำได้ไงครับเขาบอกว่าgovernment นะครับจะบอกทุกๆ2 อาทิตย์เลยว่าปริมาณน้ำที่ให้ได้จะเท่าไหร่ครับผมแล้วก็เขาก็จะมา manage ได้ว่าจะทำยังไงครับ อะไรที่บอกปริมาณน้ำนะคะ รัฐบาลกับรัฐบาล รัฐบาลเขาจะแจ้ง จะแจ้งทุก2อาทิตย์ ทุก2 อาทิตย์ ว่า how government how do you know like they have the online platform that you can look up or they're gonna send you a letter or There is a website they look at, and they put up a statement, so a PDF statement, and we know it's either
the 1st or the 15th day of the month, we go and have a look to see what the allocation announcement is. But we know about how much we'll get by how much rain, how much water's in the dams. So the government will announce every 2 weeks, but we have a bit of an idea about how much we'll end up with. คือเขาก็จะประกาศในเว็บไซต์ค่ะ เข้าไปดูเดือนละ2 ครั้งวันที่1อะไรอย่างเงี้ยว่าจะได้น้ำมากน้อยแค่ไหนก็เข้าไปเช็คในเว็บไซต์ได้ค่ะ ซึ่งในทางนี้แอดอีกว่าไอ้ปริมาณน้ำเนี่ยมันขึ้นอยู่กับแบบสภาพอากาศแล้วก็ปริมาณน้ำสำรองในเขื่อนครับแล้วเป็นหลักครับประมาณได้มีอะไรถ่ายไหมครับเรื่องน้ำนี่น่าสนใจมาก เรื่องที่เขาทำ wet and dry อ่ะ about wet and dry Yeah, growing the rice. Yeah. So Anthony's the agronomic expert, but so this is a Japanese style of rice called koshikari. But with all our varieties of grass, when at the start, we will flush the paddock and then let it dry out. So we'll run irrigation over it, and then it will drain out the bottom here, and we'll recycle it up through this channel to a dam up there, and then we'll continue to flush it. Yeah, so we use a seeding machine. So we put the rice under the soil, just as a seed, just the seed, and then the seed will start to grow. So we will put the seed under the soil, and then we'll put the water across, and then it'll dry out, and the seed will start to grow. And maybe one more time, put the water over, and then it'll come through the soil, and then it'll be this big. And then we might do 3, 4, 5 more flushes, we call them, so waterings, until it maybe gets like this big, and then we put the permanent water on now. So we're not flushing now, it's just permanent water. And then we'll take this off. You might have to translate. Yeah, sorry. so Sorry. ก็เป็นปลูกข้าวก็คือใช้เครื่องปลูกหว่านเมล็ดแต่เขาฝังลงไปในดินนะเครื่องเขาน่าจะฝังเมล็ดลงไปในดินได้ แล้วก็เอาน้ำขังเข้ามาให้มันโตขึ้นมาอีกนิดนึงแล้วก็เอาน้ำเข้ามาอีกอาจจะทำ5-6 ที5-6 รอบในการเอาน้ำเข้ามาในระยะ So you flush and then like 5 to 6 times, right? Yes. in how long Every 2 weeks. อาจจะประมาณทุก2 อาทิตย์ ประมาณทุก2 อาทิตย์ตั้งแต่ข้าวในระยะไหนระยะแรกหรือ ตั้ง ระ แต่ ยะตั้ง ปลู โก ก ตั้งแต่ปลูกเลย so this is Japanese rice Yeah. อันนี้ข้าวญี่ปุ่นค่ะ ข้าวญี่ปุ่น ว่าแล้ว Like sushi ข้าว rice. มันจะไม่เหมือนบ้านเรา อ๋อพันธุ์ซูชิเหรอแต่เมื่อกี้เนี่ยที่เขาบอกอ่ะก็คือเหมือนกับว่าเขารับน้ำมาแล้วเขาเดรนไปไหนนะ so your that's a receiving area like water receiving area So there's a dam behind the trees. dam. We'll have a look at we can go have a look at after this. So it will go down this channel here, and then this channel across here up to the dam. ก็น้ำจะมาทางคลองเนี่ยค่ะแล้วก็อ้อมมาทางนี้แล้วก็ตรงนั้นจะมีเขื่อนอยู่เดี๋ยวเดินไปดู So อัน there's อันนี้ a เป็น regular เป็นบ่อเป็นเขื่อนของ so it is the dam your property so it's private Yeah, private dam. อ๋อคือมันเหมือนกับว่า reuse น้ำอย่างเงี้ยหรอหรือว่ายังไงไม่เข้าใจ so that like water come from like the government or the river right Yeah, so we purchase the water, and once there's a outlet that's run by the irrigation company just up in the top of that paddock. Probably you can't Right quite over see it, it. maybe? Yeah, but that's where the water enters the farm, and then once it enters the farm, we keep it on farm so it doesn't leave the farm. ก็เขาจะรับน้ำจากบริษัทชลประทาน ครับ ตรงนู้นที่ปลายนาแล้วก็ แล้วก็เข้ามา เราก็จะแบบเหมือนหมุน ก็ เวี อย ย่าน งที่พี่อ้อยพูดก็ถูกครับรีไซเคิลน้ำนิดนึง ก็คือเหมือนกับว่าเวลาปล่อยน้ำอันเนี้ยก็คือเอาไปกลับไปใช้ที่อื่นต่ออย่างเงี้ยเหรอคะ So she asking when you drain this out, you just reuse that water, right? You just don't. Yes. Yeah. No. So- Yeah. So this, in 1 week is ready to harvest. อืม It'll go into the dam, and it'll then go on to wheat. อ่า
some other crop. ก็คืออันเนี้ยอีก1 อาทิตย์เขาก็จะเก็บเกี่ยวได้เขาจะปล่อยน้ำเนี่ยไปเก็บไว้ที่เขื่อนก่อนเพื่อเอาไปใช้กับข้าวกาโนล่าครับอีกอันหนึ่ง อ๋อก็คือไปอีกฟาร์มหนึ่ง ฟาร์มหนึ่ง แล้วคืออยากรู้เรื่องของการคอนโทรลสารอาหารเขาอะ So she wants to know about the nutrients that give Yeah. yeah. How you manage the nutrients and So when we sow the seeds, we put about 120 kilograms of MAP, monoammonium phosphate, which is a little bit of nitrogen and a lot of phosphorus. And then we will, before we go to permanent water, we call it, so about halfway through the plant's life, we'll put urea, which is nitrogen. So we do about 120 kilograms of urea, which is say per acre. per hectare. per hectare Yeah, and so that's about 60 units of nitrogen. And then we will do a test, which we used to. Do you know what interpret first, and then I'll. โอเคตอนเริ่มปลูกตอนเริ่มเพาะต้นกล้าเนี่ยจะใส่ MNP mono Monoammonium phosphate. แอมโมเนียม แอมโมเนียมฟอสเฟตเป็นปุ๋ยก็จะมีไนโตรเจนมีฟอสฟอรัสค่ะก็ใส่120 กิโลกรัมต่อเฮกเตอร์นุเจอเฮกเตอร์ให้หน่อย เตอร์จุดเฮกเตอร์ แล้วก็พอประมาณครึ่งทางของการปลูกเนี่ยก็จะเติมยูเรีย120 กิโลกรัมต่อเฮกเตอร์ค่ะก็จะเป็นไนโตรเจน ยูเรียอย่างเดียว ใช่ แล้วมันมีการเช็คนิวเทรนโหลดไหม เขากำลังจะเล่า อ๋ ต่ อ อ โอเค เขาบอกให้แปลก่อนเดี๋ยวไม่ได้ โอ เฮก เค เตอร์หนึ่งมี 6.25 ไร่ครับ 6 ไร่ก็คือ120 กิโลกรัมต่อ 6 ไร่ อ๋อต่อ6 ไร่ กิโลกรัมต่อ ค่ะ 6 ไร่ ตอนแรกเป็นโมโนแอมโมเนียมฟอสเฟต โมโนแอมโมเนียมฟอสเฟต เป็นกิโลกรัมต่อเท่าไหร่ว่า 6 ไร่ครับ So you put in like spray or like a We do solid like powder or we do one like so for weeds. We do one for the fertilizer. Sometimes we do. It's called trace element. So we might do a tissue test and say, okay, it's really short in calcium or magnesium, some micronutrient, and so we'll spray with the big sprayer, some on, but not much foliar. No, generally granular. so little So we spread it with ทั้ a งเป็น sprayer. สเปรย์แต่ไม่ค่อยสเปรย์ส่วนมากจะเป็นผงเป็นเม็ด เป็นเมล็ดที่ใช้หวาน ใช่เป็นแกรนูอะค่ะ So when we've gone to about halfway through the plant's life, it gets to a point where we used to do a cut and we would send the plant away for analysis, but now we can use imagery. And so we will get a recommendation from Sunrise about how much more fertilizer we have to put on. So your company have like image analysis lab or They do, yeah. satellite so it's like hyperspectrum Yeah, satellite image it is. Oh. So it's NDVI NDVI oh you use NDVI to a point, but then it saturates out because of the biomass. So then they go to a different one. But yeah, and it's actually quite accurate. It's very good. Yeah. and you did you did the image analysis yourself or you send the you ask for the image and then you did analysis somewhere else and then They're doing it all the time. You can go online. There's a university that Sunrise has contracted a university to do the imaging, and then it has an online portal platform that the growers can log in and see their farm and see what the recommendation is for them. oh that's good So I can anytime go on and look and see how my crops are performing compared to what is optimum. so this is like real-time image like Yes, it is. oh interesting So every 5 days every 5 Every days 5 days, we get, right, for the- get for an the- accurate image. oh As long as there's no clouds. okay Yeah, got it but-ก็เขาบอกว่าถ้าเป็นเมื่อก่อนเนี่ยพอปลูกไปได้สักครึ่งทางอ่ะเขาจะเหมือนตัดไปส่งเข้าแลบว่าปุ๋ยโอเคไหมขาดอะไรหรือเปล่าแต่เดี๋ยวนี้ใช้ภาพถ่ายดาวเทียม ครับผม ดูจากภาพถ่ายดาวเทียมวิเคราะห์ภาพซึ่งเขามีสัญญากับ
มหาลัย what university do you have? Or Chester. University of New England. อ๋อนิวอิงแลนด์ มหาลัยนิวอิงแลนด์นะคะ ซึ่งเขาจะได้ภาพถ่ายดาวเทียมเนี่ยทุก 5 วันก็คือส่งให้ทางมหาลัยวิเคราะห์ให้ว่าข้าวเขาต้องการอะไรเพิ่มไหมหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะ คือภาพถ่ายอันนี้จะเป็นมาจากกล้องที่เป็นชื่อไฮเปอร์สเปกตรัมครับมันจะมีอ่าน RGB อะไรพวกนี้ได้เป็นประเภทเขาเรียก NDVI ครับผม NDVI ซึ่งไทยยังไม่มีเลยครับ มีแต่ว่าเรายังไม่ได้ใช้จริง ไทย ๆจัง ที่ส่งไปทิ้งล่มครับที่มันเจ๊งครับที่มันระเบิดครับ เหมือนศัตรูพืชเลยแบบนี้ ว่าในพื้นดินของแปลงเนี่ยขาดอะไรไปแล้ว ตัวพืชเลยค่ะตัวพืช เหมือนมีแบบว่าถ้าปลูกได้ดีที่สุดมันจะหน้าตาประมาณนี้แล้วก็แบบควรจะเติมอะไรให้มันได้ดีที่สุด แล้วข้อมูลมันเป๊ะไหมถามว่า เขาบอกไปมาก เป๊ะมากอ๋อก็คือตรงตามนั้นเลย จิตด้ากำลังพัฒนาระบบอยู่ ก็คือส่งแล้วระเบิดไปแล้ว1 อัน เหมือนพวก So พวก we แมล just งพวก wonder อะไร if แบบนี้ the data from satellite is like universal. Is it if we do it in Thailand, do we need like calibration for the Thai crop? Yeah, Yes, right. it has taken. They've spent about 5 years calibrating I the see. findings for it here. Yeah. And the different varieties are different, so it has taken time. I see. I see. Yeah, but it's very good technology Yeah. because you can see live Yeah. how your I agree. plants ก็ perform. คือจะบอกว่าเทคโนโลยีตัวเนี้ยปัญหาของมันครับคือการ calibration ปรับเทียบ คือมันจะต้องทำการทดลองก่อนอย่างเช่น วันเนี้ยทำการทดลองตัดไปแล้วก็เอาสารอาหารไปเทียบกับค่าดาวเทียมเนี้ยมันจะไม่ใช่ว่ามีดาวเทียมปุ๊บทำได้เลย มันต้องมีการ มันต้องมีข้อมูล ปรับแต่งข้อมูล ที่จะมา ซึ่ง พิสูจ พอ น์ว่า ทำได้ทุกครั้งหนึ่งอ่ะมันทำได้ใช้ทั้งชีวิตได้เลยครับ And we use the same technology for the moisture of the grain, so we know when to reduce the water and harvest. ว้าว So we can harvest at the right percentage moisture. ก็คือนอกจากตัวปุ๋ยแล้วอะดูความชื้นก็ได้ค่ะ ครับ ก็คือเขาจะบริหารจัดการน้ำโดยดูจากภาพถ่ายดาวเทียมด้วยเหมือนกัน ว่าจะเอาน้ำเข้าหรือน้ำออกต้องเติมน้ำไหมแล้วไอ้ที่หนูบอกว่าเขาต้องมีข้อมูลเนี่ยเขาพัฒนาไอ้ตัววิธีดูภาพเนี่ยมา5 ปีกว่าที่จะได้ข้อมูลค่ะ นี่เรียก M-Tech ทำได้นะครับ ไม่ดาวเทียมหรือยังคะ มี ประเทศไทยเนี่ย So I เอา can ไม่ show ไม่ you- ก็คือ if it logs on, it'll tell me when I should harvest that Oh my crop. god can I take a I don't have service. That's okay If it comes up, I'll show you. sure คือเขาดูในมือถือได้เลยอะว่าแบบ So see, there's 1 paddock, 2 paddock, 3 paddock, and it's telling me the percentage of, that's how much the There's a bit of moisture is on the train, อ่าฮะ and it's saying, so this one, they've got an imagery that's accurate, and it says estimated 22% moisture, which is Oh. harvest, is 10th of April. Okay. So it tells me that's when you should be harvesting, which is pretty cool, isn't it? So, and is it accurate well, I just went and did moistures Friday, อ่าฮะ and so I did like physical cuts and stripped the grain and took it in, and it was within 0.3. Quite true. Yeah, So that's very pretty accurate. much acceptable. Yeah, very acceptable. Yeah, 0.3 of a percent. ก็คือเขามีเปิดแอปอะครับ ดูได้เลยว่าแปลงเนี้ยต้องเก็บเกี่ยวเมื่อไหร่ แล้วแปลงนี้มี moisture เท่าไหร่ต้องให้อะไรเพิ่มไหม แล้วเขาบอกว่า based on the average. accurate มากๆ ผิดพลาดประมาณ 3% เองบวกลบ อันนี้คือตัดพืชไปวัด ความชื้นนะครับ ค่าความชื้นนะผิดพลาด 3%ซึ่งมันสูงมากนะ ถ้ารูปถ่ายดาวเทียมครับ ถ้าสมมติว่าของเราใช่ไหมแปลงปลูกเราอยู่ในเนี่ยอันนี้แปลงเราใช่ไหมมันจะมีค่าเหมือนกันของไทยอ่ะ อ๋อ เนี่ยแปลงปลูกเราอย่างเงี้ยตอนนี้ดินบ้านเราเป็นกรด โอ้ยจริงเหรอ นะครับ ไหนโชว์หน่อย นี่ของดากของจิต้ากำลังพัฒนาดาวเทียมอยู่ Yeah she said that in Thailand we do have to อันนี้แปลงทุเรียนนะดูเรียนฟาร์ม อ๋อโอเค ทุเรียนของเขาดูเรียนเขา แต่ยังอยู่นะเนี่ยแต่มันก็ทั่วไปมัน คือเขายังไม่อธิบายถึงว่ารัฐบาลเขาอะมาเช็คตรวจเช็คไอสารอาหารสารอาหารโหลดหรือเปล่ามันมีกระบวนการเช็คหรือเปล่า Are you looking after it for โหล it? ดสารอาหารเนี่ยเหมือนกับ before ที่มันจะก่อนจะปล่อยไปใช่ไหมครับ ใช่ค่ะ ก็คือแต่ว่าของเขาเนี่ยเขาเอาระบบน้ำแบบรีเทิร์นกลับมาใช้ใหม่ มันก็ เขาถาม because she วัชพืช เดี๋ยวขอ แผ่นแมลง one question before this one because she from Royal Irrigation Department in Thailand she wonder about if you have to drain the water out from this field
do the Australian government check the nutrient before you like let it go? No, because the water never leaves the farm. So we keep it on farm อ่า ourselves. เหมือน zero waste น่ะ เขาไม่ ใช่ไหม เขาไม่ปล่อยน้ำออกข้างนอกเลยค่ะเขาคือพี่อ้อยถามว่ารัฐบาลตรวจไหมว่าน้ำที่จะออกไปข้างนอกมีสารอาหารมากน้อยแค่ไหนเขาบอกเขาไม่ปล่อยก็คือใช้ ใช้หมกหมุนเวียนในฟาร์มค่ะ Because it's so dry. อ่ะ Like, Yeah. อ่า so dry here. We can hold Occasionally we will have a very เรา big ก็ปิด storm. ประตู But น้ำ when we นา have เรา a เนาะ very big เรา storm, ก็ even เอา we น้ำ just ขังไว้ที่นาเรา we've got natural เราก็ไม่ปล่อยทิ้ง depressions อืม that just like overแล้ว here where we can pump the เรา water, ปิด so that we water the environment in that Ah, I situation see. on farm. ป Yeah. ระตูน้ำที่เข้านาเรา And so do you reckon, like when you're reusing that water, this drainage water, would that save you quite a bit on fertiliser for the other crops? yeah, really. some years. It depends on how good the crop is and how Yeah. much it takes. Yes. A lot of it stays in the soil, but it is nutrient-rich water Yeah. to an extent. Yeah. Because it deoxygenizes a bit too. So there's obviously a reaction with like the water plants, plantain Yeah. and that probably Yeah. suck a fair bit away. Yeah. Yeah. There's not a heap that's left. We hopefully are matching the fertiliser to what the plant needs. Yeah. So we don't think there's a heap that would be recycled out. So she has a question. How do you deal with weeds and yeah. So we do a general spray and kill like just a Roundup, a glyphosate type spray ไกลโฟเซต before sowing. ก็กำจัดวัชพืชใช้ไกลโฟเซตค่ะ ไก่อ๋อ ทำไมใช้ไกลโฟเสตล่ะ ว่าแล้ว And then we say ว่าจะขึ้นในเปลใช้เป็นเครื่องหรือว่า เขาจะได้ ฉีดพ่นโดน spray before you before we sow. ก่อนเริ่ม Before you จะ plant, ไป before you plant anything. ตอนเริ่มยังไม่เตรียมแปลง It's not Roundup ready rice. ไม่มีข้าวก่อน Just in เริ่ม translation. ตัว ตกใจหมดเลย Not Roundup ready. เพื่อป้องกันไม่ให้มันขึ้น And so when the plant's like this big, we'll get our big boom spray and we'll spray the crop for. See these weeds over here? อ่ะฮะ These ones standing up. So we try and get them with a special rice chemical. เขาใช้ปริมาณเยอะที่เห็นเรายูเรียเขาใช้ ก็ ต้องเย แล้ว อะ พอข้าวสูงขึ้นมาหน่อยนึงเขาก็จะมีพ่นเป็นตัวใช่ใช่ใช่ so you use like drone or drone What is dawn? Drone or Drones? No, we drive into the paddock with our big sprayer. Which, yeah, I was going to show ไม่ you. ไม่ใช้โดรนค่ะลงไปใน Yeah, big รถ tractor. ไถ ใช้รถไถใหญ่ รถไถบิ๊กถัง But sometimes very late we have to use the aeroplane. I see. ๆรถไม่เอาเค แอ รื่อง ร์เพ บิ ล น น แต่ว่าไม่ได้ใช้โดรน And อ๋อ sometimes เพราะว่ามันแปลงใหญ่มาก Do you have the way for the spraying truck to drive on the field? usually it just dries out enough, and we just. So sometimes if it's wet, you run over a bit of rice that doesn't. Yeah. But generally, it's like you can't see any tracks from Australia. Yeah. So and it's a lot cheaper than the plane. Yeah. So it's a financial. Do you like add any hormone like อย่างเช่นฮอร์โมน ข้าวกำลังจะออกรวงนะคะเพื่อที่จะให้ข้าวรวง she wonder if there are other chemicals that you use like hormones or to help the rice like form the grain or No. like fungicides. We sometimes people will do a fungicide on the seed when they sow to get establishment, like a cosmos. But no, generally no fungicides. We use so we spray before we sow, spray once in crop, and hopefully that's enough. Sometimes we have to do another one, which is like a new rice specific one. But in terms of
like if we did a growth regulator or something, with the MRLs are too high, then we can't sell to. Where we export to, there's very strict rules about what chemicals we can use, so we don't use any others. ก็ในสำหรับส่วนยาฆ่าเชื้อราอะไรเนี่ยส่วนมากจะตั้งแต่ตอนเตรียมเมล็ดค่ะก็คือในระหว่างนั้นนะไม่ค่อยได้พ่นแบบเชื้อราก็จะแบบพ่นทีเดียวตอนเริ่มแล้วก็เลยเพราะว่าเขาส่งออกไปต่างประเทศด้วยคนก็จะมีกฎระเบียบคุมเข้มว่าค่าสารเคมีอะไรต้องไม่เกินเท่าไหร่ก็เลยจะไม่ใส่เยอะควบคุมตั้งแต่แล้วก็ฮอร์โมนเร่งโตเหมือนเขาก็ไม่ใส่ด้วยเพราะ regulation เนี่ยครับ ไม่ได้ เพราะว่าบางที่ประเทศที่เขาเอ็กซ์พอร์ตไปเขาไม่รับเขาห้ามใส่ฮอร์โมนเขาใช้ศัพท์ว่าอะไรเมื่อกี้จังๆจำไม่ได้ไม่น่าอยู่ในโซ forever เขาส่งออกที่ไหนอะ So mainly to the Middle East. ตะวันออกกลางค่ะ Yeah, at the moment, and then we sell into tender markets in Japan, Korea, and Taiwan. ก็มีญี่ปุ่นเกาหลีไต้หวันเขามีแต่หลักๆจะเป็นตะวันออกกลาง From Australia. And mainly in Australia domestic market. So that's our biggest market. แต่ตลาดใหญ่สุดก็คือขายในประเทศเองขายใน เขาผลิตปีละเท่าไหร่อ่ะกี่ตัน How many tons This is the whole of Sunrise, which is about $600. Produce anywhere from in our very lowest use 50,000 tons up to about 600,000 tons. ประมาณ 50,000 ถึง 60,000 ตันต่อปีแต่ว่าเขามีเป็นทั้งกรุ๊ปใหญ่ๆเป็นเหมือนฟิลแบบ CP อะไรอย่างนี้แบบเป็นบริษัทใหญ่ก็จะ 5-60,000 ตันค่ะ First let's go to the shade first Yeah, we can talk in the shade. because the sun is very strong. Oh